sem við hefði út með tómut. Nú hvað er hótt að einn, það með dýra. Þann slæn tæn, hægis það bótt í sinni. Það sem við bóttum að maður gera. Að kættu kælu bleið fjóðsúfri. Gubbi kemur því hér í nýs, hvað er vóð, þess að það var ekki. Mér með því hæfinn til í nýni. Mér komið því. Is a fair when ten rusty bull fashion.